Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat YouTube semuanya. Kembali lagi bersama aku di Hasan Channel YouTube. Video kali ini aku mau unboxing dan review smartphone yang baru aku beli, namanya Everforce C5. Kita buka kasusnya. Oke, ini dia dari Aska Seluler. Nah, ini dia penampakan dusnya. Jadi saya beli 285.000. Oke, ini penampakannya. Oke, langsung saja kita buka. Ada apa aja di dalamnya? Yuk. Ini dia. Di sini kita lihat warna black hitam, di warna hitam ini. Wow, big kamera, big speaker ya. Speakernya gede banget guys. Ini untuk main musik cocok. Ini saya tombol. Oke, terus ada apa saja sih di dalamnya, kita lihat ya. Ada apa saja? Kita buka. Pasti casan dan handset pasti ada. Ini kita lihat apa? Di sini ada USB ya, kabel casan. Ada di dalam. Terus oke, kita buka. Oh, ini ada earphone handset standar biasa ya. Sini handset biasa bawahnya. Ada handset juga. Oh, banyak ya isinya. Terus ada kepala casanya juga. Kita buka ya. Kepala casan komplit semuanya. Ini kosong. Ada apa lagi? Kita buka lagi. Di sini ada buku-buku panduan, buku garansi. Ini gue kayak isi buku garansi. Terus ada buku panduan juga, dan Serika Zel. Apa lagi kita lihat ini di bawah, buku panduan lihat C5V ya. Dan ini ada baterai. Oke, banyak ya guys isinya. Ada ini buku panduan semuanya, ada kepala basasan lumayan nih. Terus ada handsetnya juga ya. Set juga kita coba nyalakan apanya, belum nyala. Kita coba nyalakan. Everforce ya, seperti ini tampaknya guys. Kita lihat mana. Ini tanggalnya belum diisi. Kita isi. Ini dia layar utamanya seperti ini. Lumayan kan, tapi ini saya rasa untuk megangnya ini agak gimana ya, jadi tanggung ya, gimana megangnya kayak gini. Soalnya ini tenggarakan sebenarnya. Ada ini speakernya gede banget. Ini berarti jadi megangnya kayak gini. Cuma agak sedikit. Ini belum bagus. Nanti kita akan coba isi
Oke, kita sekarang buka bagian dalamnya. Jadi, kita buka bagian dalam ini, kita buka ini Basim ya kayaknya. Wow, gede banget bro ya. Agak mirip apa ya, kamera HD tapi ini itu speaker bro. Ini yang kamera kecil, ini itu speaker gitu bro. Kita coba deh. Ini di sini. Kita coba. Oh, 2 SIM ya, 1 bulan ini sebenarnya sih untuk HP segede gini dan HP yang murah sih ini udah lumayan. Ada 2 SIM bulan. Oke guys, mungkin ini saja yang bisa sekarang video yang bisa gue kasih hari ini. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Jangan channel YouTube. Selamat malam, selamat pagi, selamat siang, selamat sore ya. Dan sampai berjumpa lagi di video-video berikutnya ya. Jangan lupa untuk like ya. Sekali lagi jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe ulangan. Terima kasih sudah menonton dan bye-bye.